L'hirondelle. Par le chemin, rêveuse et triste, une orpheline marche d'un pas timide et lent. Toute jeune, et pourtant son front pâle s'incline, d'un air languissant et dolent. Elle pousse de gros soupirs, infortunée. Une hirondelle, en tournoyant, voltige sur sa tête, à la suivre obstinée, et parfois, tout en gazouillant, elle s'approche tant de l'enfant qu'elle frôle, afin que pour les caresser, les boucles de cheveux flottant sur son épaule. En vain l'enfant veut la chasser. Petit oiseau, pourquoi me suis-tu, lui dit-elle. Petit oiseau libre et joyeux, attends. J'ai dans le cœur une peine mortelle, et j'ai des larmes plein les yeux. Non, je m'attache à toi, pauvre âme désolée, et resterai sur ton chemin jusqu'à ce que mon chant te peu consolé. Je viens apaiser ton chagrin, car le triste secret de ta douleur amère, vois-tu, je ne l'ignore pas. Écoute-moi, je viens te parler de ton frère, qui j'ai mis prisonnier là-bas. Il m'a dit, toi qui peux partir, ouvre ton aile vers le doux nid que j'ai quitté. Va porter l'écho de mon amour fidèle à mon beau pays regretté. Et là, tu trouveras ma sœur chérie, seule en notre pauvre maison. Approche-toi sans crainte, alors, et je t'en prie, murmure-lui tout bas mon nom. Mais tâchant de donner à ton gentil ramage son plus doux et plus tendre accent, dis-lui pour moi d'avoir espérance et courage, et de toujours aimer l'absent. J'étais une herbe au champ, verdoyante et fleurie. Le soleil m'inondait de ses joyeux rayons. Je grandissais, paisible en ma calme prairie, libre comme le sein des jeunes papillons. La main du moissonneur sans pitié m'a fauché. Adieu, féconde ardeur du ciel limpide et bleu, souffle frais du matin, brise en baume et adieu, la terre langue, flétrie et desséchée. Ouais, voilà bien, vraiment, la triste destinée à laquelle ici-bas le sort m'a condamné. Hélas, hélas, tout n'est que peine et que tourment. J'étais un arbrisseau dans la forêt. Tranquille, je croissais, et déjà l'ombre de mes rameaux, offrant au nid peureux un sûr et frais asile, s'égayait au concert éternel des oiseaux. Des bûcherons cruels et pitoyables rage m'a frappé. Mes débris mutilés et jaunis n'entendront plus jamais le murmure des nids. La terre je languis sans oiseaux, sans ombrage. Ouais, voilà bien, vraiment, la triste destinée à laquelle ici-bas le sort m'a condamné. Hélas, hélas, tout n'est que peine et que tourment. De cœur insoucieux, j'étais la jeune fille, heureuse, de sa joie emplissant la maison, abritant mon bonheur au foyer de famille. Je n'avais pas rêvé de plus vaste horizon. Mon injuste marâtre ordonne que je suive un morose vieillard qui devient mon époux. Loin des miens,
tout ce qui m'était si doux, et sans amour, il faut désormais que je vive. Trop cruelle est, vraiment, la triste destinée à laquelle ici-bas le sort m'a condamné. Hélas, pour moi tout n'est que peine et que tourment. L'aube. Une lueur très faible encore commence à blanchir l'horizon, tremblant et pâle, sans rayon, présage une prochaine éclosion d'aurore. Entends-tu dans les bois, par l'été rajeuni, une claire chanson s'éveiller dans les nids. Lentement l'azur se délivre du vol humide des vapeurs. La rosée alarme des fleurs laisse un plus doux parfum dont la brise s'enivre. Un souffle harmonieux sur les champs assoupis glisse et fait mollement frissonner les épis, secouant la torpeur du rêve. Debout, bienvenue soit ce jour, et saluons avec amour l'auguste majesté du soleil qui se lève. Quand le ciel est si calme et si pur à nos yeux, ayons l'âme sereine et le cœur à Dieu. Adressons notre humble prière à Dieu, de qui nous vient tout bien. À Dieu, le Père et le soutien, puis allons faire en paix la tâche journalière. Prions avec ferveur et gaiement travaillons. Le Tout-Puissant rendra fertiles nos siens. Crépuscule. Le soleil, fatigué de sa course, décline, et l'on voit lentement, derrière la colline, décroître la splendeur de son rayonnement. À peine si, mourant et pâle, il jette encore, au miroir de l'étang, un reflet incolore dont il ne resterait plus rien dans un instant. Tout rentre par degrés dans l'ombre et le mystère, sans secousse, sans bruit, et le ciel et la terre se plongent dans la paix qui précède la nuit. Par moments, on entend, s'envolant dans la brise, et par l'écho lointain, répéter indécise, une vague chanson qui murmure et s'éteint. Une étoile là-haut s'allume, la première, qui d'un regard ami fait tomber la lumière sur le monde déjà somnolent à demi. Ouais, le calme s'étend sur toute la nature. Tout s'apaise, excepté le chagrin qui torture. Plus amer chaque jour, mon esprit tourmenté. Et tout va s'endormir, excepté la souffrance dont mon cœur est rempli. Rends-moi donc l'espérance, ô Dieu juste et clément, ou donne-moi l'oubli. Au jardin que traverse un limpide ruisseau, sous la trop vive ardeur du soleil qui les grille, les fleurs penchent leur front flétri. La jeune fille
fille, pour elle cependant, ne va pas puiser l'eau. Mon jardin potager, près du ruisseau qui coule, les houblons sont brûlés, mourant de chaleur, inclinent leurs rameaux sans force et sans couleur, et pendent au bâton où leurs tiges s'enroulent. Au potager, tout est jauni, perdu, rossi. Les légumes, les fruits, les fleurs, tout se dessèche. La source est là, pourtant, tout près, la source fraîche. La fillette le sait, mais n'en a point souci. Qu'a-t-elle donc? Ses yeux, où pétillait la joie, jadis, sont à présent rougis. Son front, serein, jadis, est maintenant pâle. Quel noir chagrin la trouble? À quel tourment son cœur est-il en proie? Les jours passent, et rien ne console l'ennui du mal mystérieux dont sa pauvre âme est pleine. Elle pleure, sanglote et se lamente, et lui, l'insoucieux garçon, se moque de sa peine. Oublier. Oh mon Dieu, se peut-il qu'on oublie si vite ce qui fut le bonheur d'une vie? Oublier l'heure exquise, le cœur abattu, l'ivresse, après lever si longtemps attendu. Oublier la douceur des phrases murmurées, à voix basse et les mois tremblants des mains serrées. Les longs entretiens dont les astres des cieux, le soir, étaient les seuls témoins silencieux. Les rendez-vous, sous le discret abri des branches, dans le calme des nuits d'été tièdes et blanches. Et les doutes jaloux, les troubles oppressés, nés d'un rien qu'un rien bientôt effacé. Les yeux changeant leur muette caresse, et l'ardeur des serments d'éternelle tendresse. Et les rêves, les beaux rêves d'un avenir, tout d'azur que jamais rien ne pourra ternir. L'amour, enfin, la chère et divine folie. Oh mon Dieu, se peut-il que si vite on oublie? Rossignol, doux charmeur, tu sais trois chants d'amour qu'à l'écho de nos bois tu redis tour à tour. Et moi, pauvre garçon, je porte en ma pensée trois chagrins dans mon âme et pour toujours blessé. D'abord, loin du pays heureux où je suis né, je languis, à l'exil éternel condamné. Puis, mon cheval si fort, si vaillant à la peine, si fidèle et si bon, est mort l'autre semaine. Enfin, de l'enfant blonde et douce que j'aimais, l'impitoyable sort me sépare à jamais. Mon mal est sans espoir. Il faut que j'y succombe. Creusez-moi dans ce pré, long et large, une tombe. Plantez-y, du côté du front, de verts buissons, d'aubépines, qu'Avril emplira de chansons. Et du côté des pieds, amenez, clair et pur, l'eau des sources qui coulent avec un frais murmure. Et quand je dormirai, là, mon sommeil sans fin, chaque jour,
clarté naissante du matin. Si, dans la profondeur de ma nuit solitaire, descendent jusqu'à moi les échos de la terre, j'entendrai les éclats de rires enjôleurs, des fillettes cueillant en pleine main les fleurs, ou la plante des vieux qui, leur cruche remplie, près de l'eau, causeront avec mélancolie. La mort. Par un beau soir d'été, quand les roses pâmées, ses feuilles, exhalant leurs armes parfumées, quand, au ciel que blanchit le rayon incertain de l'aube, la clarté des étoiles s'éteint, quand, aux obscurités de l'ennemi faisant place, le jour, qui par degrés s'est affaibli, s'efface, quand le flot de la mer sur les sables du bord expire languissant et brisé, c'est la mort. Mais la mort sans effroi, sans lutte, sans secousse. C'est la mort, mais la mort sereine, calme, douce. La mort offrant, après le labeur accompli, le bienfait du repos, le bonheur de l'oubli. Mère attentive et tendre, ô nature, tu donnes aux humains des leçons salutaires et bonnes. Apprenons, nous aussi, mortels, à bien finir, quand nous verrons la mort vers nous près de venir. Ne laissons échapper ni murmure ni plainte, que, libres de remords, nos âmes soient sans crainte. Et, levant simplement nos regards vers les cieux, tombons la paix au cœur et le sourire aux yeux. Sommeil. Je voudrais m'endormir du grand sommeil, dans l'herbe, comme, enfant, j'y dormais ainsi qu'en un berceau. Quand se levait le jour bienfaisant et superbe, le soleil sur mon front rayonnait calme et beau. Saluant la clarté de l'aurore vermeille, l'alouette chantait en traversant les cieux. J'entendais vaguement son tri audacieux qui me disait: sommeil en paix, enfant, sommeil. Mille insectes, divers de forme et de couleur, de brillants papillons, de sveltes demoiselles, déployant tour à tour et refermant leurs ailes, semblaient des feux follets voltigeant sur les fleurs. De vieux arbres amis, les mobiles remuèrent, se balançant gré capricieux du vent. Dans mes rêves faisaient flotter de longs murmures qui répétait: sommeil en paix, petit enfant. Et jusqu'à l'horizon, ma campagne natale étalait sa richesse à mes yeux assoupis, berçant, ainsi qu'un flot qu'agite la rafale, l'indolente splendeur des flexibles épis. Pour chanter le refrain d'amour à mon oreille, toute chose semblait avoir pris une voix. Les fleurs et les oiseaux, les plaines et les bois, tout me disait, avec une douceur pareille, d'un ton mystérieux et distinct à la fois: sommeil, nous veillons sur ton repos. Sommeil.
L'oiseau. L'oiseau joyeux s'éveille avec l'aube sereine. Mais déjà, dès avant que le premier rayon brilla, le laboureur travaillait dans la plaine, penché sur sa charrue creusant le sillon. L'oiseau s'élancera plus haut que le nuage, et vol rapide et surmontant dans les terres bleues. Tout ce qu'il aura vu dans le petit village, il aura en retard le redire au bon Dieu. Et il dira que le pauvre, en sa froide demeure, souffre, peine et gémit sous le poids de ses maux, que la terre est avare et qu'il faut, à toute heure, la féconder au prix d'efforts toujours nouveaux. Car avril même, avril qui donne tant de joie aux gais oiseaux, avril, si doux en sa beauté, à ceux que la misère a choisi pour sa proie, n'apporte pas leur part d'espoir et de gaieté. Certes, comme l'oiseau d'une chanson sonore salue insoucieux la naissance du jour, le laboureur voudrait aussi, quand vient l'aurore, l'accueillir au réveil par un hymne d'amour. Certes, il voudrait chanter, mais il faut qu'il se taise. Comme un plomb écrasant, le fardeau du souci sur son cœur inquiet trop obstinément pèse, il lui courbe le front sans trêve ni merci. Donc l'oiseau priera Dieu pour qu'il soit secourable aux humbles et qu'il daigne, en étendant sa main sur eux, faire leur sort un peu moins misérable et moins dur des cailloux de leur rue de chemin. Et qu'il veille, gardant leur âme de l'envie, leur bouche du blasphème et leur cœur du remords, les aider à traîner le labeur de la vie, sans plainte, en attendant le repos de la mort. Berceuse pendant l'orage. Ne fais pas tant de bruit, tempête, sombre rage, et ta méchante voix ne gronde pas si fort. Modère le fracas terrible de ta rage. Mon petit enfant dort. Il dort si doucement dans son berceau de soie, et s'il rêve, son rêve est tout rose et tout bleu. Son calme sommeil ne trouble pas la joie, rage du bon Dieu. Éloigne-toi, nuage épais. Change de route, n'assombris pas encore l'éclat de son ciel pur. Assez d'ombres viendront, hélas bientôt, sans doute, en obscurcir l'azur. Alors, adieu les doux sommeils que rien n'agite. Adieu l'heureuse paix des beaux rêves d'enfant. Mais à présent, mon fils, ma prière t'abrite, mon amour te défend. Dors tranquille, petit. Ta mère est là qui veille, et l'orage déjà s'apaise dans les cieux. Demain, quand, au lever de l'aurore vermeille, tu rouvriras les yeux, tu verras de nouveau resplendir sur la terre, en toute sa beauté, le rayonnant soleil, et rayonnant aussi le regard de ta mère, sourire à ton réveil. Les roses de Nazareth. L'enfant Jésus avait un très joli jardin qu'il se plaisait à cultiver lui-même. De beaux rosiers, le parterre était plein, et chaque jour, dès l'aube du matin, les 12 enfants de sa mignonne main les arrosaient avec un soin extrême,
Il projetait, quand la belle saison aurait ouvert les fleurs fraîches écloses, de couronner son front de guirlandes de roses. Lorsque le temps vint de la floraison, il invita dans son humble maison tous les petits heureux du voisinage, qui, sans ménagement, comme on fait à cet âge, mirent le jardin au pillage. Des fleurs et des boutons ce fut un tel carnage qu'on n'en laissa point pour Jésus. Des bambins, la joie était grande. Pourtant, craignant la réprimande, ils prirent tous un air confus et dirent: Maintenant, ami, tu n'auras plus de quoi te faire une guirlande. Nous t'avons dépouillé. N'en ayez point un souci, reprit en souriant Jésus. C'est bien ainsi. Si mes roses sont dévastées, il me suffira, pour ma part, des épines qui sont restées. Et comme un feu soudain brillait dans son regard, d'obéir à sa voix, les enfants s'empressèrent. S'étant baissés, ils ramassèrent les épines, puis, les tressant, firent une couronne. Et quand elle fut prête, Jésus, calme, l'ennemi sur son front innocent. Et d'un éclat resplendissant, on vit, au lieu de fleurs, sur sa petite tête, rayonner des gouttes de sang. Soirée d'hiver. Enfant, vous êtes bien dans cette bonne chambre. Vous y pouvez braver la rigueur des hivers et ne rien redouter des bises de décembre, près d'un feu pétillant et des bichoux couverts. Le vent a beau gronder dehors comme un tonnerre. Vous êtes bien, enfant, l'un près de l'autre ici, paisiblement groupés autour de votre mère, dont votre oreille avide écoute les récits. Pendant qu'elle lit, on voit sur vos visages rayonner un éclair de curiosité. Parfois même elle doit, au plus joli passage, s'interrompre, tant est bruyante la gaieté. Mais voici la lecture à présent terminée. Petits enfants, il faut lui faire dodo. Oh non, non, l'heure n'est pas encore sonnée. Oh, maman, voulez-vous nous jouer du piano? Il est vraiment trop tard, mes chéris. Il me semble que vous avez besoin, tous, de vous reposer. Mais les mignons tyrans de protester ensemble, et d'un ton si câlin, comment leur refuser? Donc le joyeux tapage enfantin recommence, car chacun au concert prend part à sa façon. Le rythme peu à peu s'accélère et la danse d'elle-même se vient mêler à la chanson. Oui, vainement la pluie aux fenêtres ruisselle, contre les volets clos la rafale gémit, ou sur le toit la neige épaisse s'amoncelle. Enfin, vous êtes bien dans votre petit nid. Mais ce n'est pas à tous que Dieu donne en partage, même en leurs premiers ans, ce tranquille bonheur. Il en est parmi ceux de votre âge dont le front s'est déjà courbé sous la douleur, et qui savent déjà que la vie est amère, et qui jamais, jamais personne ne sourit, et qui la mort brutale a déjà pris leur mère, et qui, les soirs d'hiver, n'ont pas même un abri. Ah, bien que vous marchiez sur des routes contraires, vous les verrez un jour ou l'autre, c'est certain. Enfants riches, enfants heureux, ce sont vos frères. Ne les repoussez pas s'ils vous tendent la main.
La fleur, par milliers de milliers, dans tous les champs, les fleurs sont heureuses de naître et joyeuses de vivre. La rosée, au matin, rafraîchit leur couleur, et, le jour, le soleil de ses feux les enivre. Le ciel fait sur leur front étinceler l'azur, qui semble leur jeter un regard de tendresse. Et le calme zéphyr d'un souffle tiède et pur, comme pour les bercer, mollement les caresses. Comme elles, savourant la splendeur des rayons, les insectes légers viennent, en troupes folles, mêlés aux gracieux essaims des papillons, près d'elles murmurer de moreuses paroles. Pour les fleurs, tout est joie et délice, au printemps. Combien, au prénatal, leur sont chères et douces, le lin des parfums autour d'elles flottant, et l'adorable paix des herbes et des mousses. Près de là, cependant, s'enroulant au barreau, de la grille de fer d'une étroite croisée, quand le jour vient à peine effleurer les carreaux, se balance une fleur sans soleil ni rosée. Les fleurs des champs l'ont vu et, comparant son sort à leur heureux destin, elles ont pitié d'elle. Son printemps a un hiver, et sa vie une mort. Aussi comme elle est pâle et délicate et frêle. Alors tout ensemble elles lui disent: Sœur, pourquoi ne viens-tu pas dans la verte prairie, de l'air libre avec nous respirer la douceur? N'attends pas qu'à jamais ta beauté soit flétrie. Il en est temps encore, pauvrette, si tu veux, au baiser du printemps, ta fraîcheur peut renaître. Si l'aube, dès demain, te ranime à ses feux, tu vivras. Quitte donc cette triste fenêtre. Quitte l'humidité de ces murailles. Viens parmi nous. On grandit si calme et sans peine. Viens. De tous nos plaisirs, tu peux faire les tiens. Sinon, tu périras dans cette ombre malsaine. Non, répond-elle. Non. Ma place est en ces lieux. J'y dois rester. Pourtant, ce n'est pas que j'ignore les splendeurs dont pour vous brille l'avril joyeux, ni comme est bienfaisant le baiser de l'aurore. Je sais que votre vie est faite de gaieté. Je sais que le soleil, au champ des points avares, des vivaces trésors de sa chaude clarté, et que de tous ses dons, sans compter, il vous part. Je le sais. Et j'aurai, sans doute, un peu le droit, ô mes charmantes sœurs, de vous porter en vie. Mais non, je veux rester en ce grillage étroit aussi longtemps que Dieu me laissera la vie. Soyez belles, mes sœurs. Faites épanouir vos grâces aux rayons dont le ciel vous inonde. Fleurissez, embaumez, mes sœurs, pour réjouir de vos subtils parfums les heureux de ce monde. Moi, dans ce coin maussade et noir, je fleurirai pour le triste captif qui gémit dans l'épreuve. Sans soleil, lui non plus. Pour le désespéré, dont rien ne vient jamais consoler l'âme veuve. C'est moi qui seul vais, au fond de sa prison, lui parler de la bonne et sereine nature. Il rêve, grâce à moi, d'espace, d'horizon, de matin, de printemps, d'air libre et de verdure. Parfois même il oublie, un moment, ses douleurs. Quand le petit parfum qui de mon cœur s'exhale lui rappelle, de loin, le parfum d'autres fleurs qui jadis embaumaient sa campagne natale. Nuits étoilées. L'azur
vent délivré de ses voiles, sur nos têtes brillait. De toutes les étoiles nous tombaient des splendeurs. Un souffle frais et doux qui balançait à peine les feuillages, dans l'air éparpillait la laine, embaumant des fleurs. Des bruits d'ailes, des chants d'oiseaux, flottant murmures, enchantaient le repos de cette nuit si pure, plus belle qu'un beau jour. Et nous sentions, nous, dans une double ivresse, souriant et béni, palpiter la jeunesse et s'éveiller l'amour. Regardant l'avenir avec insouciance, nous marchions, le front haut, mais joyeux, sans méfiance, sans trouble dans le cœur. Nous formions des projets sans limite et sans nombre. L'hiver, que nous savions vaguement triste et sombre, ne nous faisait point peur. Et maintenant, où donc s'en sont allées les limpides clartés de ces nuits constellées et leur molle senteur? Où s'est enfui le saint volage de nos rêves? Et quel vent soufflé sur les chimères brèves de nos espoirs menteurs? Le temps impitoyable des astres eux-mêmes éteint la pureté dans les ténèbres blêmes. Leurs rayons sont ternis. Les branches, déjà plus qu'à demi dépouillées, ne sont plus, au lever de l'aurore, égayées par la chanson des nids. Puisque telle est la loi, venez, saison morose, écrasez sous vos pas toutes les fleurs écloses que nous avions à 20 ans. Qu'importe, si malgré l'hiver, notre âme en elle garde, pour le bénir, la mémoire éternelle des radieux printemps. Chanson de la bohémienne. Notre bûcher mourant dans l'ombre jette à peine un rayon impuissant aperçut les brouillards. Nous pouvons, dans la nuit qui s'étend sur la plaine, nous faire nos adieux sans craindre les regards. Car je serai bien loin, ouais, bien loin, quand l'aurore reviendra resplendir au firmament. Demain, où s'en va ma tribu, je la suis, et j'ignore, en la suivant toujours, le but et le chemin. Pauvre bohémienne, il faut que je m'en aille à travers l'infini des steppes et des bois. Adieu, serre le nœud de mon châle à ma taille et prends-moi dans tes bras une dernière fois. Vois-tu, comme les bouts flottants de ma ceinture, reliés par tes doigts, sont l'un à l'autre unis, nous nous sommes, un jour, rencontrés d'aventure, et déjà nos amours sont à jamais finis. Obscur est l'avenir que le sort nous destine. Nul ne sait sur quel bord le vent me poussera. L'écharpe que ta main croise sur ma poitrine, nul ne sait quelle main, là-bas, la dénouera. Et toi, sur tes genoux, bientôt, une autre femme, de sa voix la plus tendre après moi, comme moi, séduira ton oreille, charmera ton âme. Souviens-toi, du moins, souviens-toi. Les deux nuages regardent dans l'azur limpide cette nuit qui glisse au souffle ami des brises d'Orient. Les tranquilles rayons du matin souriant l'argente du reflet de leur grâce ingénue.
Autour d'elle, tout n'est qu'ardeur et pureté, splendeur qui réjouit et chaleur qui caresse. En elle tout est joie, espérance, beauté. Un heureux avenir, tout lui fait la promesse. Elle ressemble à ta jeunesse. Regarde, solitaire et brumeux, ce nuage que pousse au ciel la bise inclémente du nord. Sombre comme la nuit, triste comme la mort, il porte en lui l'horreur d'un éternel orage. Ah, s'efforcer toujours et ne jamais pouvoir. Il voit de loin, là-bas, flotter la blanche nue, sans que jamais entre l'espace diminue. Autour de lui tout brille, il reste seul et noir. Il ressemble à mon désespoir. Adieu. Adieu. Ne garde pas souvenir des nuages qui parfois ont jeté de l'ombre sur nos cœurs. Laisse l'oubli les jours mauvais, les jours d'orage, dont l'amertume a fait souvent couler tes pleurs. Elle oublie les combats, les fatigues, les peines, des efforts impuissants et des rêves brisés, les stériles labeurs, les illusions vaines et l'accablant regret des vœux inapaisés. Chasse, oh, chasse surtout bien loin de ta pensée les chagrins que t'ont fait mes injustes coups. Si d'un soupçon cruel ton âme fut blessée, bannis le souvenir de mes transports jaloux. Mais du jour où, sur nous se levant dans sa gloire, le soleil de l'amour ne brûla de ses feux, garde éternellement la fidèle mémoire et des premiers soupirs et des premiers aveux. Ouais, garde, et bénis-la toujours, la pure image des heures d'autrefois, où, la main dans la main, nous donnons l'un à l'autre espérance et courage. Souriant, nous marchions dans le même chemin. L'amour de mort. Hélas, c'est vainement que sous l'humide terre, habitant des tombeaux, je suis enseveli. Vainement que, couché dans l'ombre, solitaire, je cherche le repos, j'aspire à l'oubli. Malgré la mort, toujours et partout, ma pensée est avec toi. Mon âme à toute heure te suit. Je croyais ton image à jamais effacée. Ton image à jamais rayonne dans ma nuit. Je croyais que la mort guérirait la blessure qu'avaient faite à mon cœur nos terrestres amours. Je me trompais. Je sens encore la morsure de mes anciens tourments et j'enseigne toujours. Affrontant sans ces frôleurs de l'agonie, je croyais que de toi je serais séparé. Non, mon âme te reste obstinément unie. De nos liens brisés, je suis mal délivré. Dieu se révèle à moi, glorieux. Que m'importe, Dieu, sa gloire et l'éclat serein du paradis. Si dans l'éternité des cieux même j'emporte ce mal dont je souffrais sur la terre, jadis, dans mon sommeil sans fin toujours le même rêve m'obsède et fait couler comme autrefois mes pleurs. Ensemble triste et doux, il m'agite sans trêve, et des mêmes désirs et des mêmes douleurs. Dans ma tombe, vivante encore, la jalousie brûle de ses transports mes sens pourtant glacés. Le trépas n'en a point calmé la frénésie. Je suis jaloux, jaloux, ainsi qu'au jour passé. Ah,
si le souffle pur et frais de ton haleine effraie pur encore pour un autre que moi. J'y songe frémissant, angoissé, l'âme pleine de la muette horreur d'un impuissant émoi. Quand j'écoute les bruits humains, je crois entendre ta voix, ta chère voix qui murmure tout bas, et d'un accent voluptueux et tendre, un nom. Et c'est un nom que je ne connais pas. Alors chacun des mots que prononcent tes lèvres semble un tison cruel qui tombe sur mon cœur, et sur mon front blêmi vient rallumer des fièvres dont j'espérais éteindre enfin la folle ardeur. Hélas, ces vêtements que sous l'humide terre, habitant des tombeaux, je suis enseveli. Vêtements que, couché dans l'ombre solitaire, je cherche le repos et j'aspire à l'oubli. Larmes humaines, vous coulez d'un bout à l'autre de la terre, de tous les yeux inconsolés, de tous les pauvres cœurs troublés par la vie et par son mystère, ainsi qu'une rosée austère. Larmes humaines, vous coulez, soit qu'on vous dédaigne, soit qu'on vous veuille secourir. Qu'on vous insulte ou qu'on vous plaigne, vous coulez sans jamais tarir. Vous coulez sans répit ni trêve, la nuit, le jour, soir et matin, comme le torrent que soulève l'orage. Vous coulez sans fin. Vous coulez toujours grossissante, sous un souffle toujours amer, inapaisable, gémissante, comme les vagues de la mer. Soit que la grâce printanière enflamme et dore l'horizon, soit que la maudite saison du ciel exile la lumière. Larmes humaines, vous coulez d'un bout à l'autre de la terre, de tous les yeux inconsolés, de tous les pauvres cœurs troublés par la vie et par son mystère, ainsi qu'une rosée austère. Larmes humaines, vous coulez. Désespérance. La nuit, enveloppant de son deuil toutes choses, avait dans sa pâleur éteint l'éclat des cieux et répandu l'effroi de ses brumes moroses sur le monde silencieux. Les lys blancs, inclinant leur tête languissante vers le sol, paraissaient flétris sans couleur, et du lac indolent les ondes gémissantes semblaient frissonner de douleur. Moi, j'étais là, rêvant ta beauté cruelle. Je me disais, la terre est sombre et triste. Hélas, la nature languit. Mais, plus encore qu'elle, mon âme est triste et mon cœur là. Mais voici le matin revenu. La lumière, au monde rajeuni, rend sa fraîche beauté. Au souffle caressant de l'aube printanière, la terre reprend sa gaieté. Au baiser du soleil offrant leur cœur avide, les lys ont redressé fièrement leur front pur, et le lac dans l'azur de son miroir limpide reflète le céleste azur. L'oiseau, dans son doux nid, rouvrant son aile, envoie son salut amical au jour naissant. Hélas, à son obscur chagrin mon âme reste en proie, mon cœur ne se réveille pas.
disparition. Une âme, en s'envolant dans les hauteurs des cieux, tenait obstinément ses paupières baissées, comme dans un regret absorbant ses pensées, et lentement des pleurs s'échappaient de ses yeux. Ses larmes, en tombant dans les espaces vides, derrière elle, formaient de lumineux sillons. Dans l'azur, où naissaient tout à coup des rayons, inconnus, qui semblaient des étoiles humides. Les astres en passant près d'elle, dans leur cours, surpris, en un tel lieu, d'une telle détresse, lui dirent: d'où vient donc ton amère tristesse, pauvre âme, et quel chagrin te fait pleurer toujours? Elle leur répondit: j'ai laissé sur la terre, en partant, bien des cœurs meurtris par la douleur, succombant, sans pitié, sous le poids du malheur, opprimés de tourments, torturés de misère. Ici, dans les splendeurs divines, les élus, se mêlant au concert de la sainte phalange, jouissent dans la paix d'extase sans mélange et goûtent sans répit des bonheurs absolus. Là-bas, sur terre, on lutte, on combat. À toute heure, on craint un mal nouveau. Ces cruels souvenirs m'obsèdent et me poursuivent. Je ne puis le bannir. Créateur, laisse-moi retourner où l'on pleure. Laisse-moi retourner sur terre, ô Créateur, pour compatir encore l'humaine souffrance, pour rendre qui faiblit en chemin l'espérance, pour dire à qui j'ai mis un mot consolateur. Nos regrets, c'est l'hiver et la nuit. Tout est sombre. La terre s'enveloppe d'un noir et douloureux mystère. Plus de verdure au bois, plus de fleurs dans la plaine. Les bises tout flétries de sa mortelle haleine. Au nid, plus de chansons, plus d'oiseaux dans l'espace. Un faible son, parfois, dans l'air triste et passe. C'est le mourant écho de la cloche qui tinte, rythmant comme un sanglot sa monotone plainte. Et moi, dans le désert de ma froide demeure, je me souviens des jours envolés et je pleure. Oh mon amour, de toi maintenant séparé, mon âme d'écuse en regret déchirée. Je songe, et ce tourment obsède ma pensée, que peut-être je d'un reproche offensé. Je songe, et ce remords sans trêve me désole, que je t'ai dit peut-être une dure parole. Je songe, mais trop tard, et c'est là mon martyre, aux mots cléments et doux que j'aurais dû te dire. Je songe que j'avais tant d'amoureuses choses au cœur, que pourtant mes lèvres restaient closes. C'est fini. Les serments d'amour fidèles et tendres, hélas, hélas, tu n'es plus là pour les entendre. C'est fini, c'est fini. Les ivresses perdues, hélas, hélas, jamais ne me seront rendues. C'est l'hiver et la nuit, et mon cœur solitaire s'enveloppe d'un noir et douloureux mystère. Printemps, jeunesse,
C'était dans la splendeur d'un clair matin de mai. La jeunesse des fleurs nouvellement ouvertes épanchait dans les airs un souffle parfumé. Le ciel tout bleu riait aux plaines toutes vertes. Sous le profond abri des ombrages discrets pénétrait la fraîcheur d'une brise légère, dont le soupir, flottant aux cimes des forêts, faisait autour de nous frissonner la fougère. Tout se taisait hormis la chanson des oiseaux, folâtres, dans leur nid caché sous la ramure, ou de la source vive à travers les roseaux, promenant la gaieté de son joli murmure. Souriante et songeuse, assise auprès de moi, oui, tout près, tu tenais tes paupières baissées, pendant que j'essayais, le cœur rempli de moi, de te dire tout bas mes plus chères pensées. Ô jeunesse, ô printemps, ô soleil radieux, ô rayonnant espoir, délicieuse ivresse, en te voyant si belle et pure, de mes yeux, malgré moi, s'échappaient des larmes. Ô jeunesse, ô printemps, ô matin, aurore des beaux jours, promesse d'avenir, mystère, rêve, charme, premier enchantement des naissantes amours, ô bienheureuse joie, ô bienheureuse larmes. Oh, pour un jour au moins, si j'avais le pouvoir d'adoucir en ton cœur le mal qui le déchire. Ah, pour une heure au moins, si je pouvais revoir briller comme autrefois ton pur et cher sourire. Quand je vois que les pleurs ont obscurci tes yeux, je voudrais de ton front écarter le nuage, comme un souffle de brise, en passant dans les cieux. Chasse du firmament le menaçant orage. Oh, je voudrais te faire oublier tes douleurs et pour toi réveiller nos joyeuses années, ainsi qu'en un matin d'avril toutes les fleurs rajeunissent l'éclat de leur grâce fanée. Ah, pour un jour au moins, si j'avais le pouvoir d'adoucir en ton cœur le mal qui le déchire. Ah, pour une heure au moins, si je pouvais revoir briller comme autrefois ton pur et cher sourire. Dans un bal. Dans un bal, au milieu du tumulte, au passage, je m'approchai de toi, seulement par hasard. Encore je ne vis pas les traits de ton visage, qu'un voile, en ce moment, caché à mon regard. Je n'ai pu entrevoir, à travers la dentelle, que l'éclair fugitif qui brillait dans tes yeux. Et j'entendis ta voix sonore et pure, telle qu'on eût dit le doux chant d'un luth mélodieux. Par le balancement de l'orchestre assoupli, ta taille était charmante et, je ne sais pourquoi, un nuage de grâce et de mélancolie me semblait vaguement flotter autour de toi. Tu riais, cependant, et l'éclat de l'aurore est moins frais et moins gai que ton rire moqueur. Ah, ce rire d'enfant, je crois l'entendre encore. Ce rire, je l'entends jamais dans mon cœur. Depuis ce temps, à l'heure où, triste et solitaire, je cherche sur ma couche un repos qui me fuit,
un incessant murmure à travers un mystère ressemblant à ta voix me parle dans la nuit. Et je vois de beaux yeux candides qui, sans trêve, brillent comme j'ai vu les tiens briller un jour. Une forme pareille à toi passe en mon rêve. Je ne sais, mais je crois que c'est cela l'amour. L'ange du sommeil, l'ombre qui s'épaissit aux cieux les décolore par degrés. Au lointain de l'horizon profond, la clarté du couchant, à peine rose encore, dans l'envahissement de la brume se fond. C'est la nuit. Les bergers qui pour eux la redoutent, dans leur étable a mis ses troupeaux à couvert. Je regarde. Plus rien. Et plus rien quand j'écoute. La poussière s'abat sur le chemin désert. Que l'ange du sommeil descende sur la terre, qu'il baisse ton front pur et ferme tes beaux yeux. Et puis, en remontant sur son aile légère, qu'il emporte avec lui ton rêve près des cieux. Que de fois moi-même, alors que ma constance fléchissait sous le poids de mes chagrins trop lourds, comme un bon frère, il m'a prêté son assistance et donner le fidèle appui de son secours. Ah, je ne serai pas jaloux de lui. Repose, laisse-toi dans ses bras versés, ma chère enfant. Car du mal que nous fait tout homme ou toute chose, c'est lui qui nous console et lui qui nous défend. Il nous verse l'oubli, seule bombe dont s'apaise le cœur qui, chaque jour, un peu plus se meurtrit, et soulage, du moins un moment, le malaise des doutes éternels qui nous troublent l'esprit. Que la journée est longue où l'on doit, brave ou lâche, avec ou sans espoir, incessamment courir vers un but qu'on n'atteint jamais, et, sans relâche, recommencer à craindre, à lutter, à souffrir, malgré la pureté candide de ta vie, les perfides regards, les impudents discours, de la haine menteuse de la sotte envie, ont dû jeter déjà leur venin sur tes jours. Si, dès les premiers pas, ton âme s'est blessée aux buissons épineux qui bordent tout chemin, et si, dès le début du voyage, lassé, tu pleures sur hier et trembles pour demain, que l'ange bienfaisant, dont la main secourable peut étendre les plis de ses voiles épais sur les réalités d'un monde misérable, plane sur toi, ma pauvre enfant. Sommeille en paix. Si j'avais su, j'aurais mieux fermé ma fenêtre, à l'heure où, chaque jour, passait le beau garçon. Le bonnet sur l'oreille, un peu hautain peut-être, mais ne manquant jamais, devant notre maison, d'enlever galamment sur ses pieds de derrière son cheval tapageur à la fauve crinière. Si j'avais su, mes doigts auraient été moins prompts à disposer des nœuds de rubans écarlates, brodés d'argent pour en orner mes cheveux blonds. J'aurais eu moins souci de bien tresser mes nattes, et de mes beaux habits tirant moins vanité, j'aurais pris moins de soin d'emparer ma beauté. Je ne me serais pas levé avant l'aurore pour courir au détour du chemin vicinal, mouillant mes pieds tremblants dans l'herbe humide encore,
et guettant le départ du chasseur matinal qui galopait par là, les yeux brillants de joie, faucon au poing, semblant déjà fleurer la proie. Je n'aurais pas, le soir, veillé seul, si tard, sur le seuil du logis, du côté de la route, inquiète, plongeant au lointain mon regard, l'âme pleine à la fois d'espérance et de doute, en attendant qu'il vînt conduire à l'abreuvoir son cheval fatigué. Si j'avais pu prévoir. La guitare à la main et l'épée au côté, les yeux fixés sur ta fenêtre, tous tes regards sur moi verseront la clarté. J'attends. Ne vas-tu point paraître? Dans le calme de la nuit, toute l'Espagne entend le bruit des sérénades, auquel se mêle le bruit des fers entrechoqués en belles estocades. Ni musique et duel, tout se fait en l'honneur de vos beaux yeux, nobles dames. C'est pour vous que nous luttons si grande douceur, si grande fierté nos lames. Pour te chanter mon amour, j'assouplirai ma voix et soignerai mes phrases. Je ferai le troubadour pour exprimer l'émoi de mes tendres extases. Mais si quelqu'un prétend qu'il est une beauté à la tienne comparable, comme un blasphémateur pour son impiété, je tuerai le misérable. La guitare à la main et l'épée au côté, les yeux fixés sur ta fenêtre, tous tes regards sur moi verseront la clarté. J'attends. Ne vas-tu point paraître? Ballade écossaise. Richard, d'où vient le sang qui rougit ton poignard? Et pourquoi ce fut sombre et triste en ton regard? J'ai tué mon faucon de chasse, et sa perte à présent me paraît un malheur. Il était de superbe race, aucun autre pour moi n'aura même valeur. Richard, tu sais mentir avec audace. Mais le sang d'un faucon n'a pas cette couleur, et moins rouge en serait la trace. Et puis, tu n'aurais pas au front cette pâleur. J'ai tué mon cheval, c'est sa mort qui m'afflige et me met en cruel souci. La colère m'avait jeté comme en vertige. Richard, tu mens encore. Tu mens, te dis-je. Ce n'est pas moi qu'on trompe ici. Non, ce n'est pas le sang d'un cheval que voici. C'était mon bon cheval de guerre. Richard, tu mens toujours. Ton cheval était vieux. Tout autre que lui vaudrait mieux. Et sa mort ne méritait guère qu'on ait des larmes dans les yeux. Puisque je n'ai plus rien à te cacher, ni me taire, écoute donc. Apprends le terrible mystère. Je suis l'assassin de mon père. Ce poignard que tu vois encore tout sanglant, je viens de le plonger tout à l'heure en son flanc, et je succombe au poids du remords qui m'accable. Comment expireras-tu ce forfait exécrable? Où ton cœur pourrait-il trouver le repos, Richard? Un jour où, fouetté par l'orage, secoué par les vents, se gonfleront les flots, sur un fragile esquif j'affronterai leur rage, et l'écueil brisera ma chaloupe et mes os. Mais, Richard, si tu n'es plus là pour les défendre, que deviendront ta femme et tes enfants demain? Ils seront sans asile et peut-être sans pain. Je ne les connais plus.
Je ne veux plus entendre leur nom, jamais, jamais. Que sur le grand chemin, le sac au dos, les pieds meurtris, ils aillent tendre, comme des vagabonds, leurs suppliantes mains, mendiant au hasard, frappant de porte en porte. Pourvu que ma mémoire en eux soit morte, et morte la leur en moi. Le reste, à présent, que m'importe. Mais ta mère, elle a droit à pitié, du moins. Richard, souviens-toi d'elle. Avec quelle tendresse elle a veillé sur toi, jadis, et de quel soin elle entourait ta pâle et chétive jeunesse. Souviens-toi. La douceur du baiser maternel apaise tout chagrin, calme toute colère. N'as-tu rien à laisser à ta mère? À ma mère? Éternel anathème et supplice éternel, à qui, poussant mon cœur et mon bras jusqu'au crime, m'a fait rouler au fond du ténébreux abîme, désespérant ma vie, mais fermant le ciel.